Iawn, plis trowch gyda fi i 2 Pedr 3. Ail Pedr ar drydedd benod, ail lythyr Pedr felly, ar drydedd benod. A byddai'n darllen y benod gyfan ar ein cyfer ni. Bellach gyfeillion annwyl, dyma'r ail lythyr i mi ei ysgrifennu atoch. Yn y 2 ohonynt, yr wyf yn ceisio deffro dealltwriaeth ddilychwyn ynoch, drech atgoffa am y pethau hyn. Yr wyf am i chi gofio'r pethau a rag ddywedwyd gan y proffwydi sanctaidd, a gorchymyn yr arglwydd a'r gwaredwr, a roddwyd trwy eich apostolion. Deallwch hyn yn gyntaf, y daw yn y dyddiau diwethaf watwarwyr, sy'n byw yn ôl eich chwantau ei hunain, ac yn holi'n goeglyd beth a ddaeth o'r addewid am ei ddyfodiad ef. Oherwydd, byth pan hunodd yr hynafiaid, y mae popeth wedi parhau yn union fel y bu o ddechreuad y greadigaeth. Y maent yn fwriadol yn anwybyddu'r ffaith hon, fod y nefoedd yn bod ers talwm, a'r ddeiar wedi ei llunio o ddŵr a thrwy ddŵr gan air Duw. A thrwy ddŵr y dinistrwyd byd yr oes honno, sef dŵr y dilyw. Gan yr un gair hefyd, y mae nefoedd a deiar yr oes hon wedi ei gosod mewn stor ar gyfer y tân. Y maent ar gadw hyd ddydd barn a distryw yr aniwiol. Gyfeillion annwyl, peidiwch ag anghofio'r un peth hwn, fod un diwrnod yng ngolwg yr arglwydd fel 1000 o flynyddoedd, a 1000 o flynyddoedd fel un diwrnod. Nid yw'r arglwydd yn oedi cyflawni ei addewid, fel y bydd rhai pobl yn deall oedi. Bod yn amyneddgar wrth eich ymau, am nad yw newydd llysio i neb gael ei ddinistrio, ond i bawb ddod i edifeirwch. Fe ddaw dydd yr arglwydd fel lleidr. Ar dydd hwnnw bydd y nefoedd yn diflannu a thrwst, a'r elfennau yn ymddatod gan wres, a'r ddeiar a phopeth sydd ynddi yn peidio a bod. Gan fod yr holl bethau yma ar gael ei datod fel hyn, ystyriwch pa mor sanctaidd a diwiol y dylai eich ymarweddiad fod, a chithau'n disgwyl am ddydd Duw ac yn prysuro ei ddyfodiad. Y dydd pan ddathodir y nefoedd gan dan ac y toddir yr elfennau gan wres. Ond disgwyl yr ydym ni, yn ôl ei addewid ef am nefoedd newydd a deiar newydd, lle bydd cyfiawnder yn cartrefi. Felly gyfeillion annwyl, gwnewch eich gorau wrth ddisgwyl am y pethau hyn, i fod yn ddinam a difau yng ngolwg Duw, ac eich cael mewn tangnefedd. Ystyriwch amynedd ein harglwydd yn iachawdwriaeth, yn union fel yr ysgrifennodd ein brawd annwyl Paul atoch, yn ôl y ddoethineb a roddwyd iddo ef. Felly hefyd yn ei holl lythyrau, a mae'n sôn am y pethau hyn. Mae rhai pethau ydynt sydd yn anodd ei deall, pethau y mae'r anesgedig a'r ansicr yn ei gwirdroi, fel y maent yn gwirdroi'r ysgrythurau eraill hefyd, i'w dinistyr ei hunain. Ond yr ydych chi gyfeillion annwyl yn gwybod am y pethau hyn eisoes. Byddwch ar eich gwyliadwraeth felly, rhag i chi gael eich ysgubo ymaith gan gyfeiliornad rhai afreolus, a syrthio o'ch safle cadarn. Ond cynyddwch mewn gras ac mewn gwybodaeth o'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Iddo ef y bod gogoniant yn awr ac am byth. Amen. Iawn. Dyn ni ddim mewn cyfres, a felly dyn ni ddim am edrych ar lot o'r cefndir, ond jyst rhai pethau i'n helpu ni wrth i ni edrych ar y benod yma bore yma te. Yr apostol Pedr sydd yn ysgrifennu, a fel dyn ni wedi darllen, hwn yw'r ail lythyr mae'n ysgrifennu, a mae'n ysgrifennu fe at y Cristnogion oedd yn fyw ar y pryd, yr eglwys fore, a mae'n gwneud hynny i bwrpas penodol, i'w helpu nhw yn y sefyllfa maen nhw ynddi ar y pryd. Hynny yw, dwi ddim jyst yn ysgrifennu'n dweud, siwmai, mae'n braf yn hyn, gobeithio bod chi'n iawn, y math yna o lythyr. Na, mae'n fwriadol.
y pwrpas penna ar gyfer y llythyr cyntaf yw i annog credinwyr sydd yn dioddef ar y pryd. Okay? A wedyn, yr ail lythyr, mae ar gyfer pobl sydd yn wynebu ymosodiadau ar yr hyn mae'r eglwys yn credu. A mae Pedr yn gweld hynny a mae eisiau helpu nhw i fod yn gadarn yn y ffydd. A felly mae Pedr fel bugail, a mae hwn yn bwysig, oherwydd os nwch chi edrych ar ail Pedr ar benod gyntaf, adnod 14 ac 15, mae Pedr yn dweud wrthon ni bod ei fywyd ar fi'n dod i ben ar y ddeiar. Gwn y bydd yn rhaid i mi roi fy mhabell heibio yn fian, fel y mae ein harglwydd Iesu Grist yn wir wedi gwneud yn eglur i mi. Gwna fy ngorau felly i ofalu y byddwch ar ôl fy ymadawiad yn gallu dwyn y pethau hyn yn wastad i gof. A felly bwrdwn Pedr, be mae Pedr rili eisiau yw fod y gwirioneddau yma mae'n rhannu gyda'r eglwys wedi ei plannu'n ddofn yn eu calonnau nhw a'i meddyliau nhw. Okay? Cofiwch hynny. Bod gair Duw wedi ei blannu'n ddofn yn eu calonnau nhw. Hwna fydd yr arf ar gyfer yr eglwys i allu sefyll yn wyneb yr holl ymosodiadau a'r bygythiadau sydd yn dod. Hwna yw yr arf. A wedyn, dyn ni'n sylwi, wrth ni fynd trwy ail Pedr, os nwch chi edrych ar ail Pedr, adnod 16 enghraifft, mae'n o'r benod gyntaf, so 2 Pedr 1, adnod 16, mae Pedr yn dechrau trwy ddweud, nid dilyn chwedlau wedi ei dyfeisio yn gyfrwys yr oeddem. Hynny yw, un o'r ymosodiadau oedd wedi dod yn erbyn yr eglwys oedd, fairy tale yw'r efengyl, chwedl yw e, nonsens yw e. Chi jyst wedi wneud e lan. Chi wedi wneud y busnes Iesu'r Meseia a'r atgyfodiad lan. A mae Pedr yn delio gyda hynny ac yn rhoi seiliau beiblaidd. Mae'n troi at y gair, at y proffwydi, at llygadystion oedd yna ar y pryd, at eiriau Iesu ac yn delio gyda hynny. A wedyn, dyn ni'n edrych heddi ar rhywbeth arall sydd yn ymosodiad ar yr hyn mae Cristnogion yn ei gredu, sef pobl, gwatwarwyr, mae'n galw nhw yn Saesneg scoffers, sydd yn dod at y Cristnogion ac yn dweud, wel, lle ma'ch Meseia chi te? Le mae e? Chi wedi bod yn dweud fod e'n dod yn ôl. Le mae e? Sdim byd wedi newid ers y dechrau. Dyna maen nhw'n dweud, ers dyddiau ein hynafiaid ni, ers dechrau'r greadigaeth, sdim byd wedi newid drwy hanes. Beth yw'r rheswm dros bod ni'n credu nawr y bydd Iesu am ryw reswm yn dod yn ôl? Beth yw ei bwriad nhw te, y scoffers yma, y bobl sydd yn gwatwar? Wel, tan seilio'r efengyl, ynddo fe? Gwneud yn fach o'r efengyl. Yn Saesneg, falle byddwch chi'n gweud poking holes in their doctrine. Bod nhw'n trio gwneud tyllau yn yr hyn mae'r eglwys yn ei gredu. A gwneud nhw'n ansicr. Dyna yw bwriad Satan. Mae'n gwybod gallai ddim tanseilio Crist a gwaith Crist ac efengyl Crist. Felly beth mae'n neud? Mae'n mynd ar ôl yr eglwys. Ceisio tanseilio ein hyder ni yn yr arglwydd Iesu. A dwi'n siŵr bod ni'n gallu unieithu gyda Pedr, neu dwi'n gobeithio bod ni'n gallu unieithu gyda Pedr. Oherwydd mae'r un math o beth yn digwydd heddi. Pobl sydd yn ceisio tanseilio yr hyn dyn ni'n ei gredu. Pobl sydd yn dweud chi'n credu mewn fairy tales. Pobl sydd yn dweud, wel, lle mae eich arglwydd chi te? O'n i'n meddwl bod e'n dod yn ôl. Sdim byd wedi newid ers y greadigaeth. Sdim tystiolaeth y bydd Iesu yn dod yn ôl. Dyn ni ddim gwahanol. Mae yna gysur yn hynny ni mewn un ystyr. Hynny yw, dyw e ddim yn newydd i'r eglwys. Dyw e ddim yn rhywbeth sydd yn estron trwy hanes. Ond beth dwi'n rili am i edrych arno bore yma, wel, sut dylen ni ymateb iddo fe? Sut mae Pedr yn ymateb i'r gwatwarwyr yma? Sut dylen ni ymateb iddyn nhw, a sut dylen ni ymateb yn fewnol yn ein calonnau ni ein hunain hefyd? Wel, yn gyntaf, chi'n sylwi, nid anwybyddu y gwatwarwyr yw'r ateb. Nid cadw'n dawel yw'r ateb. Na, mae Pedr eisiau dangos iddyn nhw ar awdurdod y gair fod na ateb.
fod na wirionedd i'w gael, a bod e ddim eisiau gweld y gwirionedd yna'n cael ei tanseilio. A mae'n bwysig bod ni yn dyrchafu gwirioneddau gair Duw. Hyd yn oed pethau fel y ffaith fod Iesu Grist yn dod yn ôl. Un elfen o'r efengyl yw hwnna, ond mae yr un mor bwysig a gweddill yr efengyl. Os ych chi'n tynnu mas hwnna, chi'n dymchwel y cyfan. Be dwi'n ei olygu gan hynny? Wel, meddyliwch am y peth. Os i ni'n dweud, ffain, falle bod Iesu ddim yn dod yn ôl. Wel, beth mae hwnna'n ei olygu te? Wel, mae hwnna'n golygu fod Iesu'n gelwyddgu. Achos mae Iesu wedi dweud, dwi'n dod yn ôl i gasglu fy mhobl. Ac os yw Iesu'n gelwyddgu, dyw e ddim yn fab perffaith Duw. Ac os nag yw'n fab perffaith Duw, dyw e ddim yn gallu bod yn aberth cymod dros bechodau. Chi'n gweld y pwynt? Mae yna oblygiadau sy'n golygu os chi'n tynnu un fricsen o'n diwinyddiaeth ni i ffwrdd, mae'r cyfan yn dymchwel. Sdim byd gyda ni ar ôl. A felly mae'n bwysig, yn enwedig yn ein dydd ni, lle mae pobl i'w weld, os chi'n edrych o gwmpas ac yn darllen o gwmpas, am bobl mewn eglwysi dyddiau yma, sydd yn fodlon dweud, falle bod yr elfen yna ddim yn wir. Falle bod yr elfen yna ddim yn wir. Na, mae pob elfen yn wir, a nid yn unig yn wir, ond yn hanfodol ar gyfer yr efengyl. Os chi'n tynnu un fricsen, mae'r cyfan yn cwmpo yn ddarnau. A felly ein gwaith ni, ein cyfrifoldeb ni fel eglwys, yw i ddal at y gwirionedd cyfan. Nawr beth mae Pedr yn dweud mae eisiau wneud yw, a mae'n bach yn gymleth, ond yn adnod 1, mae'n dweud yr wyf yn ceisio, adnod 1, yr wyf yn ceisio deffro dealltwriaeth ddilychwyn yno chi, trech atgoffa chi am y pethau hyn. Nawr, ffordd posh iawn, a falle chydig bach yn gymleth yw hwnna, o ddweud, dwi eisiau i chi gael meddyliau a calonnau glân, pur. Immaculate yw ystyr y gair dilychwyn. Yn y Groeg, y term yw, mae'n dweud fel hyn, dwi eisiau eich bod chi â meddyliau sydd wedi ei farnu drwy olau'r hael, neu gan olau'r hael. A be mae hwnna'n golygu yw, ar y pryd byddai crochennydd Potter, ar ôl creu darn o pottery, yn codi'r pottery lan yn erbyn golau'r hael. Ac wrth i chi edrych ar y pottery, dyna byddai'r arwyddbost p'un mae craciau yn yr pottery neu ddim. So wrth i chi ddal y pottery lan, byddwch chi'n sylwi, mae yna hairline cracks neu ddim. Dyw e ddim yn mynd i ddal dŵr, dyw e ddim digon da, neu ddim. A felly y darlun yw, dyw Pedr ddim eisiau, dyw'r arglwydd ddim eisiau fod yna cracks yn ein ffydd ni. Fod yna blemishes ynddo ni. Na chi her yw hwnna. Hynny yw ein bod ni'n gadarn yn yr hyn dyn ni yn ei gredu ac yn ei gofio. Mae rhaid i ni adnabod ein hunan a sylweddoli fel pobl, dyn ni'n bobl sydd yn anghofus. Dyn ni'n bobl sydd yn gallu cael ein dylanwadu arno. Dyn ni'n bobl, os nag i ni yn y gair, sydd yn mynd i gael ein tynnu ymaith. Ydyn ni'n adnabod ein gwendid ni? Ydyn ni'n adnabod ein hunan? Ydyn ni'n gweld ein hangen ni? Ydyn ni'n gosod ein hunain o flaen goleuni gair Duw yn hytrach nac yng ngoleuni y tywyllwch sydd yn mynd i ddangos dim byd i ni? Na chi her yw hynny. Ydyn ni'n mesur ein bywyd ni yn ôl gair Duw? Ydyn cof ni, ein meddyliau ni yn llawn o air Duw, yn saturated gan air Duw? Os fyddwn ni, mi fydd yr ysbryd glân wedyn yn dwyn i gof y pethau sydd yn wir ac wedi ei ddysgu yn barod. Ond sylwch, gwaith yr ysbryd glân yw dwyn i gof y pethau, y gwirioneddau sydd wedi ei ddysgu. Nid i blannu'r pethau sydd wedi ei ddysgu yn y lle cyntaf. Ein gwaith ni yw i droi at y gair, i ddysgu'r pethau yma, gyda help yr ysbryd glân. Wrth gwrs, fe sy'n goleio'r gwirionedd i ni wrth i ni droi. Ond sdim iws bod ni'n dal y Beibl fel hyn ac yn mynd, ond y fe, ysbryd glân, rho fe mewn yn ein meddwl ni. Dyn ni'n meddwl fel yna weithiau, bod e rhywsut yn mynd i gael ei trwy osmosis bron, bod e'n mynd i just cael ei blannu mewn i'n meddyliau ni. Na. Mae'r arglwydd am i ni chwilio'r gair, ceisio'r gair, dwy'n i gof gwirioneddau, mwyn iddyn nhw fod ar flaen ein meddyliau ni. Chi wedi cael profiad
falle chi angen car newydd, a chi'n dechrau ymchwilio mewn i geir. Yn sydyn, pan chi'n mynd ar yr hewl, chi'n gweld y mathau yna o geir trwy'r amser. Chi wedi sylwi ar hynny? Chi angen ffôn newydd. Chi angen be bynnag yw y peth newydd. Chi'n ymchwilio, chi'n edrych ar y reviews, mae ar flaen eich meddwl chi. Yn sydyn, chi'n gymaint mwy ymwybodol o pa ffôn sydd gan bobl eraill o'ch gwmpas chi. A falle bod chi'n edrych ar cael iPhone ac yn sydyn, mae person yna gyda iPhone, nes i'n sylwi ar hwnna blaen. Mae lot o bobl gyda iPhones. Chi'n dechrau sylwi mwy a mwy a mwy. Wel, mae'r un peth yn wir gyda gair Duw. Y mwyaf mae yn ein meddyliau ni ac ar flaen ein meddyliau ni, y mwyaf bydd e'n effeithio ar y ffordd dyn ni'n deall ac yn gweld y byd o'n cwmpas ni. Ydyn ni'n effro i air yr arglwydd. A felly pan mae rhywun yn cwestiynu, fel yn yr achos yma, yr ail ddyfodiad, le mae eich arglwydd chi te? Sut dyn ni'n mynd i ymateb? Wel, os dyn ni wedi bod yn myfyrio ar yr ail ddyfodiad, os ydyn ni wedi bod yn myfyrio beth sydd gan yr arglwydd i'w ddweud am yr ail ddyfodiad, mi fydd e ar flaen ein meddwl ni. Mi fydd gyda ni ateb. Ond os na gyda ni'n barod, bydd dim ateb gyda ni. A mae sawl ffactor i penaid byddwn ni'n barod neu ddim, yn dos e? Pa mor aml ni'n myfyrio ar y gair? Pa mor aml dyn ni'n gweddio ac yn moli'r arglwydd am y ffaith fod e'n dod yn ôl? Y mwyaf dyn ni'n gweddio arglwydd tyrd, y mwyaf fyddwn ni'n ymwybodol yn ein meddyliau ni fod yr arglwydd yn dod yn ôl. Y mwyaf dyn ni'n annog ein gilydd i ddal ati i fyw mewn ffordd sanctaidd a diwiol. Yn wyneb y ffaith fod Iesu'n dod yn ôl, y mwyaf fyddwn ni'n barod. Ac yn ddiddorol fan hyn, mae hyd yn oed y ffaith ei bod nhw'n cyhoeddi'r efengyl a wedyn fod gwatwarwyr yn dod atyn nhw ac yn herio y ffaith bod nhw'n dweud hynny. Hefyd yn anogaeth iddyn nhw. Mae'n ei gorfodi nhw i baratoi eu calonnau. Wel, pan mae rhywun yn gofyn y cwestiynau i fi, be dwi'n mynd i ddweud? Wel, mae Pedr nawr te yn rhoi gwers iddyn nhw. Sut mae ymateb? Mae'n dweud wrthyn nhw eu hunan yn gyntaf. A sylwch nawr te, adnod 3-7. Mae'n dweud ei bod nhw yn anwybyddu i ddechrau y ffaith fod Duw wedi creu y byd a wedi amlygu hynna ni fod yn greawdwr. Mae'n dweud bydd y bobl mae'n dod, bydden nhw'n holi yn goeglyd adnod 4, beth a ddaeth o'r addewid am ei ddyfodiad e, oherwydd byth pan hunodd yr hynafiaid y mae popeth wedi parhau yn union fel y bu o ddechreuad y greadigaeth. Y maent yn fwriadol yn anwybyddu'r ffaith hon fod y nefoedd yn bod ers talwm, a'r ddeiar wedi llunio o ddŵr a thrwy ddŵr gan air Duw. A thrwy ddŵr y dinistrwyd y byd yr oes honno, sef dŵr y dilyw. A felly beth mae Pedr yn dweud yw, wel, hang on, maen nhw yn dweud, does dim arwydd wedi bod, mae pethau wastad wedi bod yr un peth, does dim arwydd wedi bod erioed fod Iesu Grist yn mynd i ddod yn ôl. Fod yr arglwydd yn mynd i ddod yn ôl i farnu. A mae Pedr yn dweud, wel, hang on, beth am Noa te? Beth am y dilyw? Beth am y ffaith fod yr arglwydd yn barod unwaith, y creawdwr, yr un sydd wedi'n creu ni a sydd yn cynnal y cyfan, wedi dod yn ôl a dinistrio byd yr oes honno trwy ddilyw. Ac os yw e wedi gwneud e'n fyna, wedi dinistrio pawb ond am un teulu, nag yw'n abl i wneud eto? Nag yw'n abl i ddod yn ôl eto? Maen nhw'n dadlau, does dim tystiolaeth fod Duw yn mynd i ddod yn ôl. Mae Duw wedi dod lawr unwaith mewn barn. Ac fel y gwnaeth e ddod lawr mewn barn yn y gorffennol, mae'n mynd i ddod yn ôl. A felly, beth mae Pedr yn gwneud yn syml yw tynnu sylw yr eglwys at air y proffwydi, Noa, hanes Noa, a ddewidion Duw yn y gorffennol. Beth mae Duw wedi gwneud o'r blaen? Pan mae ymysodiadau yn dod ato ni fel eglwys, un o'r pethau cyntaf sydd eisiau ni wneud yw, wel, sut mae Duw wedi gweithredu yn y gorffennol? Sut mae Duw wedi gweithio yn y gair, trwy y gair? Dyna lle mae'n cyfeirio nhw hyd yn oed yn adnod 2, ynddo fe? Yr wyf am i chi gofio'r pethau a rag ddywedwyd gan y proffwydi sanctaidd.
a gorchymyn yr arglwydd a'r gwaredwr a roddwyd trwy eich apostolion. So dwi eisiau chi gofio beth ddigwyddodd yn yr Hen Testament a sut nath Duw weithio yn yr Hen Testament a beth mae Iesu wedi dweud yn y Testament Newydd. Syml. Gair Duw. Cofiwch air Duw. Pwyswch ar addewidion. Gair Duw. Yn ail wedyn mae'n dweud, dwi eisiau chi osod eich golwg ar natur Duw. Nid jyst sut mae Duw wedi gweithio yn y gorffennol a beth sydd wedi digwydd, ond pwy yw Duw? Mae'n dragwyddol. Mae'n amynefgar. Sylwch, adnod 8. Gyfeillion annwyl, peidiwch ac anghofio'r un peth hwn, fod un diwrnod yng ngolwg yr arglwydd fel 1000 o flynyddoedd a 1000 o flynyddoedd fel un diwrnod. Nid yw'r arglwydd yn oedi cyflawni addewid, fel y bydd rhai pobl yn deall oedi, bod yn amynefgar wrth eich ymau, am nad yw newydd llesio i neb gael ei ddinistrio, ond i bawb i ddod i edifeirwch. Felly, os mae y pwynt cyntaf, os liciwch chi o adnod 4 i 7 neu 5 i 7 yw, mae Duw wedi barnu o'r blaen, a mae'n mynd i farnu eto. Mae'r adnod 8 i 9 yn delio gyda, wel, pam nag yw e wedi dod eto te? Pam bod e'n oedi? Pam bod e ddim wedi dod nôl eto? A mae'n dweud fan hyn, am fod e ddim yn gweld amser fel ych chi'n gweld amser, ac am ei fod e'n amynefgar gyda ni. Dyn ni'n gweld amser yn wahanol iawn i fel mae Duw yn gweld amser am ei fod e tu hwnt i amser. Mae rhai pobl yn meddwl fod hwn yn dweud mae un diwrnod i ni fel 1000 o flynyddoedd i Dduw. Nid cweit yna beth yw e. Os newch chi sylwi, be mae'n dweud yw fod un diwrnod yng ngolwg yr arglwydd fel 1000 o flynyddoedd yng ngolwg yr arglwydd. Hynny yw, mae amser yn rhywbeth ar ein cyfer ni, nid ar gyfer Duw. Mae e tu hwnt, mae e beyond amser. Ac ar yr un pryd, be mae'n dweud wrthyn ni yw, os yw'r arglwydd heb ddod yn ôl, mae e oherwydd ei natur amynefgar, tosturiol. Mae e'n dymuno fod rhagor yn dod ato fe. A'r darlun ddath i'n feddwl i oedd y mab Afradlon. Y tad yna oedd yn aros. Ddydd ar ôl dydd i'r mab i ddod yn ôl. Just yn aros. Dychmygwch y tad yna, ddydd ar ôl dydd, yn mynd mas ac yn aros i edrych am y mab. Just yn aros, yn trysto y bydd y mab yn dod yn ôl. Wel, achos ein tad ni, wrth gwrs, mae'n gwybod y bydd y rhai mae wedi ei alw yn dod yn ôl. Ond mae'n aros, mae'n amynefgar, yn aros ar gyfer cyflawniad y cyfan. A felly, mae y gwatwarwyr yma sydd yn gofyn, le mae'ch Duw chi, mewn un ystyr wedi rhoi rhodd i ni. Achos os yw rhywun yn gofyn hwnna i chi, mae hwnna'n rhodd bendigedig i ni. Achos yr ateb yw, mae'n aros i ti. Mae'n aros i ti i ddod i edifeirwch. Mae'n aros nes bod ti'n credu ynddo fe, a wedyn bydd e'n gallu dod yn ôl, os yw e'n newydd llesio hynny, wrth gwrs. Na chi hyfryd yw natur ein Duw ni. Mae'n gwybod yn well, mae e tu hwnt i amser, a mae e'n amynefgar gyda'i greadigaeth. Ond mae e'n dod gyda rhybydd, a mae e'n mynd mlaen i sôn am y rhybydd yna. Fe ddaw dydd yr arglwydd adnod 10 fel lleidr. A'r dydd hwnnw bydd y nefoedd yn diflannu a throst, a'r alfennau yn ymddatod gan wres, a'r ddeiar a phopeth sydd ynddi yn peidio a bod. A felly mae e'n dod â rhybydd hefyd ar ei cyfer nhw ac iddyn nhw rannu eraill wrth gwrs. Ydy mae'r arglwydd yn aros, ond cofiwch, dyn ni ddim yn gwybod pryd fydd yn dod yn ôl. Felly peidiwch â cymryd yn ganiataol bod chi'n gallu aros a pwyso ar eich syniadau chi falle o pryd mae Iesu'n dod yn ôl. Gwrewch yn siŵr nawr eich bod chi'n iawn gyda'r arglwydd. Byddwch yn barod. Gwrewch yn siŵr eich bod chi'n barod am yr arglwydd. A felly, trwy hyn, mae Pedr wedi, hyd yn hyn te, dangos i ni. Mae pob peth sydd ei angen arno ni yn y gair. Ac yn y gair, newch chi ffindo, beth mae Duw wedi gwneud yn y gorffennol, sut mae wedi gweithredu, sut mae wedi gaddo yr hyn sydd yn wir,
a sut bydd e'n cyflawni hynny. Nid yn unig hynny, ond mae'n amlygu ein natur i ni, a mae hefyd yn rhoi her i ni, rhybydd i ni, i fod yn barod. Ond yn ddiddorol, mae Pedr nawr yn troi ei olygon at y credinwyr, at y Cristnogion ei hunan. Ni di delio gyda y ffaith fod Iesu'n dod yn ôl, mae hwnna wedi cael ei establisho. Beth amdano chi? Cymerwch hyn fel cyfle nawr. Ie, mae yna watwarwyr sydd yn mynd i ofyn i chi, a ie, mae eisiau bod eich athrawiaeth chi'n gywir. Ond ydych athrawiaeth chi yn cyd-fynd gyda'ch ffordd o fyw chi? A chi her. A dyna beth yw adnod 11 i ddiwedd y benod. Dyna'r ffocws. Mae'n troi ei golygon nhw nawr, gan fod, sylwch, adnod 11, gan fod yr holl bethau hyn ar gael ei datod fel hyn, beth amdano chi? Beth yw ein cyfrifoldeb ni? Wel, ystyriwch pa mor sanctaidd a diwiol y dylech ymarweddiad fod. A chithau'n disgwyl am y dydd hwnnw, am ddydd Duw, ac yn presuro ei ddyfodiad. Y dydd pan ddatodir y nefoedd gan dan ac y toddir yr elfennau gan wres. Dyw'r Cristion ddim yn gallu dweud, wel, mae Iesu wedi maddau i fi'n mynd i wasgu cruise control ar fy mywyd, a fi jyst yn mynd i un o fe, aros nes fod Iesu'n dod yn ôl. I ni nawr i baratoi ein hunain ac i fyw fel petai ni'n byw yn y nefoedd. I ddechrau bywyd fel dinasyddion y nefoedd nawr. Yn wyneb y ffaith mae dyna lle dyn ni'n mynd, dyn ni baratoi'n hunain nawr. Gan fod y byd yn mynd i gael ei ddinistrio, gan ein bod ni yn cael ein paratoi i fyw mewn cyfiawnder, nid anghyfiawnder a nid pechod, mae eisiau paratoi'n hunain nawr. Oherwydd fod y trip wedi cael ei ganslo ddo, penderfynwn ni fynd i nofio fel teulu yn lle i gadw'r plant yn hapus. Ac yn ôl yr arfer, os chi'n mynd i nofio, mae eisiau paratoi, yn dweud. Chi'n pacio'r tywelion, chi'n cael y goggles yn barod, mae eisiau floats ac armbands i elain. Na, hi'r nofio'r gorau ohono ni gyd. Chi'n cael pawb yn barod, a mae'r plant yn neud yr un peth bob tro. Maen nhw'n gwisgo i gwisg nofio, o dan i dillad nhw'n barod i fynd. Sa'n gwybod os chi'n neud na beth maen nhw'n neud bob tro. Maen nhw'n excited, maen nhw'n barod i fynd. A felly maen nhw wedi cael ei gwisgo cyn mynd yn barod ar gyfer bod yna. A dyna'r math o ddarlun sydd gyda ni fan hyn. Adnod 13, ond disgwyl yr ydym ni yn ôl ei addewid ef am nefoedd newydd a deiar newydd lle bydd cyfiawnder yn cartrefi. Dyna ein cartre ni, dyna'r palas sydd yn aros ar gyfer plant brenin y brenhinoedd. Ond y peth yw, dyn ni yn blant brenin y brenhinoedd nawr. Dyna'n statws ni nawr. Dyn ni ddim wedi cyrraedd ein cartre ni eto, ond dyn ni wedi derbyn y statws yn barod. Ac felly ein braint ni yw byw fel plant yr arglwydd mewn yn chwennych ac yn dymuno bod yn sanctaidd ac yn gyfiawn nawr. Fel pan fyddwn ni'n cyrraedd y nefoedd, mi fydd e'n transition hyfryd. A mi'n bod ni'n deall, dyma beth yw bwriad Duw ar ein cyfer ni. Dyma sut mae Duw yn dymuno i ni fyw. Dyma beth dyn ni'n gweithio tuag ato fe. Byw bywyd sanctaidd a diwiol. Mae Paul yn dweud wrth Titus, yn Titus 2, 11-13. Oherwydd amlygwyd gras Duw i ddwyn gwaredigaeth i bawb, i achub pawb, gan ei hyfforddi i ymwrthod ac anniwioldeb a chwantau bydol, a byw yn ddisgybledig a chyfiawn a diwiol yn y byd presennol. Pam? Wel, mae'n mynd mlaen i ddweud, a disgwyl cyflawni'r gobaith gwynfydedig yn ymddangosiad gogoniant ein Duw mawr a'n gwaredwr Iesu. Mae'r newid i ddigwydd nawr yno ni, i ni gael ein paratoi nawr. Mae Effesiau 4, adnod 22
i 24 yn dweud wrthyn ni unwaith eto ein bod ni roi'r hen natur heibio, gwisgo'r natur newydd sydd yn gweddu i'r gwirionedd. Gweddu i'r gwirionedd. Hynny yw gweddu i'r gwirionedd dyn ni'n ei gredu. Fel eich dysgwyd eich bod i roi heibio'r hen natur ddynol oedd yn perthyn i'r ymarweddiad gynt ac sy'n cael ei llygru gan chwantau twyllodrus a'ch bod i gael eich adnewyddu mewn ysbryd a meddwl a gwisgo amdanoch y natur ddynol newydd sydd wedi ei chreu ar ddelw Duw yn y cyfiawnder a'r sancteiddrwydd sy'n gweddu i'r gwirionedd. Felly, yw'r ffordd dyn ni'n byw yn adlewyrchu beth i ni'n dweud yw ein disgwyliad ni am y nefoedd. Ein disgwyliad ni am ail ddyfodiad Crist. Mae'n rhwydd dweud, fi'n edrych ymlaen i fod yna, ond wedai hyn, fi'n gwybod fod Mabli yn edrych ymlaen i fynd i nofio pan mae hi'n rhedeg lan star ac yn dymuno gwisgo ei gwisg nofio yn syth, yn brysio i nôl y tywelion. Be sy'n dangos y parodrwydd yn ein calonnau ni yw y syched yna, y dymuniad yna i wisgo'r natur ddynol newydd. Y ddwyfol newydd, fel ni ddweud, y natur newydd yna ar lun a delw Crist. Ein bod ni'n brysio, ein bod ni'n dymuno. A dyna be mae'n dweud yn adnod 14. Felly gyfeillion annwyl, gwnewch eich gorau wrth ddisgwyl am y pethau hyn i fod yn ddynam a difau yng ngolwg Duw ac i'ch cael mewn tangnefedd. A mae rhaid i mi ddweud mor allweddol yw'r term yna, i wneud eich gorau. Dyw Pedr ddim yn dweud, dylech chi fod yn ddynam ac yn ddifau. Mae Pedr yn deall ein natur ni. Mae'n gwybod ein bod ni'n bechaduriaid. Nid y cwestiwn yw, wyt ti'n ddynam ac yn ddifau? Y cwestiwn yw, wyt ti'n sychedu i fod yn ddynam ac yn ddifau? Wyt ti'n dymuno yn wyneb cariad Iesu Grist tuag ato ti? Yn wyneb yr efengil, wyt ti'n dymuno tyfu mewn cariad tuag at Grist, tyfu mewn sancteiddrwydd, tyfu mewn dywioldeb? Wyt ti'n dymuno cael dy wneud yn debycach, cael dy hun yn barod ar gyfer bywyd fel mae Crist yn dymuno i fywyd fod yn y nefoedd? Mae mor bwysig yn bod ni'n gweld, dyma yw ein dyfodol ni. Dyna yw ein statws ni nawr, fel yn ni'n dweud, plant brenin y brenhinoedd. Ond dyn ni'n gallu byw fel y plant yna, a dechrau byw gyda help yr Ysbryd Glân, wrth gwrs, fel plant brenin y brenhinoedd nawr, wrth i ni gael ein paratoi ar gyfer tragwyddoldeb. Ac wrth i hynny ddigwydd, i ni yn prysuro ei ddyfodiad. Mae'n ddiddorol. Dyn ni'n prysuro ei ddyfodiad. Dyn ni'n gwasgu fast forward fel petai. Dyn ni'n sbido lan ei ddyfodiad, y ffaith bod Iesu'n dod yn ôl. Mae'n dweud yn adnod 12. Nawr, cwpl o bethau jyst i nodi wrth i ni orffen. Yn adnod 15, mae Pedr yn cyfeirio eto at amynedd Duw yn ddiddorol. Ond tro yma, chydig bach wahanol, achos mae'n dweud, ystyriwch amynedd ein harglwydd yn iachawdwriaeth. Yn union fel yr ysgrifennodd ein brawd annwyl Paul atoch ac yn y blaen. A mae'n mynd mlaen i sôn fod pethau mae Paul yn ei ddysgu bach yn gymleth ar adegau ac yn anodd i ddeall felly i rai ac yn hawdd i'w gydroi nhw. Dyn ni ddim yn mynd ar ôl hynny. Ond mae'n sôn am amynedd ein harglwydd yng nghyd-destun yr effaith mae'n ei gael ar yr eglwys. Achos edrychwch ar yr adnod sy'n dod cyn hynny. Gwnewch eich gorau i fod yn ddifau ac yn ddynam yng ngolwg Duw a'ch cael mewn tangnefedd gyda'ch gilydd, mewn undod gyda'ch gilydd. Ystyriwch amynedd ein harglwydd. Fel y mae'r arglwydd yn amyneddgar, fel y mae'r arglwydd yn amyneddgar tuag ato ni, mae eisiau ni gofio fod yr arglwydd yn dal ar waith, yn dal i aros i bobl i gael ac yn cyflawni bwrpasau, yn cael ei galw ac i gyflawni'r hyn mae'n ewyll eisiau i ddigwydd. Ond fel wedys i, dyn ni'n gallu prysuro ei ddyfodiad. Sut allwn ni prysuro dyfodiad Iesu Grist? Wel, mae'n dweud yn Mathew 24, adnod 14. A dwi wedi anghofio nodi hwn nawr, felly ble fi droi ato fe.
ac fe gyhoeddir yr efengil hon am y deyrnas, drwy'r byd i gyd fel tystiolaeth i'r holl genhedloedd ac yna daw y diwedd. Iesu sy'n siarad. Tystiolaeth yn mynd mas ac yna bydd y diwedd yn dod. Ac wrth feddwl am dameg ywledd fawr, os chi'n cofio dameg ywledd fawr yn Luc 14, yn adnod 23 ar y diwedd, mae'r meistr yn dweud wrth y gwas, dos allan i'r ffyrdd ac i'r cloddiau a mynd ganddynt o i ddod mewn fel y llenwyr fy nhŷ. Felly mae Iesu wedi dweud, dyma sy'n mynd i ddigwydd. A dwi ddim yn mynd i ddod yn ôl, bydd y diwedd ddim yn digwydd nes fod yr efengil wedi cyflawni ei bwrpas, wedi cael ei gyhoeddi. O sut allwn ni sicrhau bod ni'n prysuro'i ddyfodiad? Trwy gyhoeddi'r efengil. Trwy fod yr efengil yn fynd mas ac yn cyflawni ei bwrpasau nes fod y tŷ yn llawn. Dyna'n braint ni felly. Yw bod ni'n gallu prysuro dyfodiad yr arglwydd, unwaith eto nid yn unig fod ein ffordd o fyw ni yn dangos ein bod ni yn disgwyl wrth yr arglwydd i ddod yn ôl, ond fod ein cyhoeddi ni yn dangos ein bod ni'n disgwyl i'r arglwydd i ddod yn ôl. Fod ein cyhoeddi ni yn dangos dyn ni'n dymuno prysuro dyfodiad yr arglwydd. Ac yn ola, adnod 17 ac 18. Mae Pedr yn dweud, falle'n gyntaf rhybuddio yr eglwys, peidiwch â bod yn falch a meddwl eich bod chi tu hwnt i gael eich ysgubo ymaith. Byddwch yn wyliadwrus. Hynny yw, cofiwch ein bod ni'n bobl gwan dynol. Peidiwch â bod yn falch. Mae mor hwydd cwympo. A chi'n bod, chi'n gosod eich yn lan os ych chi'n dechrau meddwl, dwi ddim yn mynd i gael yn signo mewn gan unrhyw gai athrawiaeth. Dwi'n gwybod fy stwff. Yr agwedd yw arglwydd cadw fi. Arglwydd dwi'n wan. Arglwydd helpa fi. Arglwydd amlyga fy angen i bwyso arno ti drwy y gair. Trwy'r amser ein bod ni'n bod ni'n pwyso'n llwyr ar ras yr arglwydd ac ar addewidion yr arglwydd. Gwai ni os dyn ni'n dechrau meddwl bod ni yn ein hunain yn gadarn. Dwi ddim yn gadarn ond i bai fod yr arglwydd yn fy nghadw fi yn gadarn ar y graig. A felly, mae'n mynd mlaen adnod 18. Beth yw'r ateb i hynny? Sut allwn ni fod yn wyliadwrus? Sut allwn ni beidio a cwympo a cael ein ysgubo ymaith? Wel, dau beth. Cynyddwch mewn gras a cynyddwch mewn gwybodaeth o'r arglwydd Iesu. Beth sydd ei angen ar bob un ohono ni? Mwy o ras a mwy o wybodaeth neu adnabyddiaeth o Iesu Grist. Dwi angen i'r arglwydd ddangos ei ffafre, ei fendithion, ei faddeiant, pob peth sydd ei angen arno fi. Fi'n ymwybodol dwi ddim yn ei heiddi nhw. Dwi angen nhw. Ar ysbryd glân yn bennaf, dwi angen e. A felly dwi'n gweddio arglwydd bydd yn raslon tuag ato fi, cadw fi. Arglwydd, dwi'n i gof y pethau yma, wrth i ni chwilio'r gair, goleua'r gair i ni. Arglwydd, dwi'n i gof y gair, fydd ar ôl dydd yn enwedig yn wyneb ymosodiadau'r byd. Ond wedyn, tyfu, cynyddu mewn gwybodaeth hefyd. Mewn gwybodaeth o addewidion Duw i ni. Mewn gwybodaeth o weithredoedd Duw yn y gorffennol. Mewn gwybodaeth o athrawieithau Duw. Basically, y Beibl. Mae mor syml â hynny. Ond nid jyst y Beibl yw e, ond y reality sydd yn cyfieithu, sydd yn trosglwyddo o'r Beibl i'n profiad ni o Iesu Grist. Mae beth sydd yn wir fan hyn yn wir yn ein profiad ni o'r arglwydd Iesu. Hynny yw, mae'r Beibl yn dweud mae e'n achub, yna dyn ni'n profi bod e'n achub. Chi'n gweld y pwynt? Dyw e ddim jyst yn rhyw ddysgeidiaeth ar bapur, mae e'n ddysgeidiaeth sydd yn trosglwyddo i brofiad yn ein bywydau ni. A felly gweddiwch y byddwn ni yn pwyso'n gyfan gwbl ar ras ac ar adnabyddiaeth o'r arglwydd Iesu. Gweddiwch yn ein ymarweddiad ni, ffordd o fyw, a bydd e'n adlewyrchu ein disgwyliad ni
o Iesu Grist. Mae mor hwydd dweud, fi'n edrych ymlaen i pan fydd Iesu Grist yn dod yn ôl. Yw ein ffordd o fyw ni'n dangos hynny? Ystyriwch sut y dylen ni fod yn byw bywydau sanctaidd a diwiol. Yn gwneud ein gorau. Nid yn cyrraedd perfeithrwydd, ond yn gwneud ein gorau i fyw bywyd di-nam a di-fai. Ar yr un pryd bod ni'n prysuro dyfodiad yr arglwydd wrth i ni gyhoeddi yr efengyl i eraill ac yn cofio mor amyneddgar yw ein Duw ni. Mae'n amyneddgar gyda ni yn disgwyl i ni dyfu yn ein adnabyddiaeth ohono fe, ond yn fwy rhyfeddol byth, mae'n amyneddgar gyda rhai sydd eto i ddod i adnabyddiaeth ohono fe. Gweddiwch y byddwn ni'n gweld rhagor felly yn dod wrth i ni weddio arglwydd tyrd nôl yn fuan, mwyn ei enw. Amen.